Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Манекен ҫын пурнӑҫне ҫӑлма вӗрентет. Васкавлӑ пулӑшу центрӗнче вӗрентӳ центрӗ уҫӑлчӗ. Канаш районӗнчи 4 ҫулти Кирилл хӑйӗн ҫемйине пушартан ҫӑлнӑ. МЧС ӗҫченӗсем ҫамрӑк ҫӑлавҫӑна машина парнеленӗ. Франци, Швейцари, Латви, Украина, Япони тата Раҫҫейри регионсенчен килнӗ хӑнасем чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Хавал уйлӑх вӗҫленчӗ. Паян Михаил Игнатьев Тӗп суйлав комиссине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗ пулма документсем тӑратрӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗн суйлав органӗсен депутачӗсем тата муниципалитет пуҫлӑхӗсем пурӗ 301 ҫын Михаил Игнатьева шаннине пӗлтерсе алӑ пуснӑ. Ҫак хутсене Михаил Игнатьев паян Тӗп суйлав комиссине илсе пычӗ. Суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ 11 кандидатран Михаил Игнатьев ҫак ӗҫе пуринчен малтан вӗҫлерӗ. Ытти кандидатсен ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен вӑхӑт пур. Аса илтеретӗп, суйлав комиссийӗн йышӑнӑвӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнас текенсен сахалтан та 287 депутата е ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене алӑ пустармалла. Комисси 10 кунта хӑйӗн йышӑнӑвне пӗлтерӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗ пулма ҫирӗплетнине е ҫирӗплетменнине калӗ. Республикӑра яла аталантармалли тӗрлӗ программа ӗҫлет. Ҫулсерен яла-салара ҫӗнӗ объектсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫӗнче тӑрӑшакансене те патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парать. Вӗсем Патӑрьел районӗнче мӗнле пурнӑҫланнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Ялсен социаллӑ аталанӑвӗ программӑна пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен республикӑна пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ялсенче пурӑнакан 4,5 ҫемье пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Трифоновсем Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫемье 2014 ҫулта федераци программипе ҫурт-йӗр хӑпартма социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Михаил тракторист, мӑшӑрӗ Елена ялти шкулта учитель пулса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурта хӑйсене килӗшнӗ пек меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Хӑйсен хуҫалӑхне те тытса пыраҫҫӗ вӗсем, икӗ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ черете тӑнччӗ ҫамрӑксен молодой семьепа. Вунваттӑ хамӑрӑн 13-мӗш ҫулта тумлантӑмӑр. Ҫурт купаласа, купаласа хутӑмӑр ӗнтӗ малтан. Кайран 14-мӗш ҫулта федеральный программӑпа лексе молодой специалист, и, а, молодой семьяпа и молодой специалист программӑпа федеральный ҫавӑн пек субсиди илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Вӑл сумма ӗнтӗ хамӑр сметӑпа тутарттарнӑ ҫуртран 30% лекрӗ. Вӑл 625 пин тенкӗ ҫинчен пулать ӗнтӗ. Вӑл ҫав мӗнпе илнӗ хыҫҫӑн пӳрте ӗнтӗ тирпейлесе пӗчӗккӗн мӗн туса кӗрсе карӑмӑр. Ку тӑрӑхри карма хуҫалӑх сухан, ҫӗрулми лартса ҫитӗнтерессипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн ертӳҫи Иван Владимиров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗрулмине пӗлтӗрхинчен ытларах лартса хӑварнӑ. Пӗлтӗр эпир 135 гектар кӗрхи тулах сахарнӑ. Унтан 100 гектарӗ лайӑх хӗл каҫартӑмӑр 100 гектарне. Унтан ҫурхи культурӑсенчен илсессӗн 280 гектар, 180 гектар ҫурхи тулӑ, 100 гектар урпа. Пирӗн урхласассӑн 380 гектар ҫинчен кӑҫал тырӑ ҫапса пухса кӗртмелле. Иккӗмӗш ҫӑкӑр хуҫалӑхра 70 гектар йышӑнать. Сухана 5 гектар, выльӑх апачӗ валли 88 гектар курӑк акса хӑварнӑ. Хуҫалӑх ертӳҫи малтанах комбикорм туса кӑларас енӗпе ӗҫленӗ, каярах вара пахча ҫимӗҫ туса илме тытӑннӑ. Специалистсем, вот район пуҫлӑхӗ Михаил Владимирович миҫе ҫул уже питӗ яваплӑха туса ӗҫлесе пырать. Николай Иванович хуҫалӑх ертӳҫисемпе пӗрле мӗнле тӗнчере ҫӗнӗ технологисем пур, ҫав технологине вӗсем ҫӗр ӗҫӗнче ӗҫленӗ чухне усӑ курса пыраҫҫӗ. Патӑрьел районӗн пуҫлӑхӗ Михаил Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑхӗнче ҫамрӑксем хушӑнсах пыраҫҫӗ. Уйрӑмах механизаторсемпе выльӑх-чӗрлӗх патӗнче ӗҫлекенсем. Ҫамрӑксене ӗҫ вырӑнӗсем туса памалла тет вӑл. Пурӑнмалли условисем вара япӑх мар, вӗсем татах лайӑхланса пыраҫҫӗ. Нӑрваш Шӑхаль ялӗнчи Молодцыгин урамӗнче кӗҫех асфальт ҫул та пулӗ. Молодцыгин урамӗнче эпӗ январӗн саккӑрмӗшӗнче пуҫла январӗн саккӑрмӗшӗнче 1982 ҫултанпа пурӑнатӑп. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Пилӗк ача та шкултан ҫавна вӗренсе тухнӑ. Ҫак январь 82 ҫултанпа кашни кун тенӗ пек канмалли кунсемсӗр пуҫне тӑршшӗпе ҫак урам тӑрӑх юр ҫӑвать-и, пӑр ҫӑвать-и, пылчӑклӑ-и, мӗнле ҫанталӑкра та шкула утнӑ. Кунта эрне каялла ҫеҫ ӗҫсем тытӑннӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн пуҫламӑш тӗлне автомашинӑсене ҫак ҫулпа ҫӳретме шантараҫҫӗ. Шӑхачсемшӗн те пысӑк уяв. Тинех фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ кунта. Анна Фролова пурнӑҫ тӑршшӗпех медпунктра ӗҫленӗ. Паян тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗшӗн ҫав тери хӗпӗртет. Кӑмакисене хутмаллаччӗ, фельдшерский пунктсем сивӗччӗ. Ҫул ҫуккипе хӗрарӑмсене, ҫуратакан хӗрарӑмсене те Беларуҫ трактор тележки ҫинче илсе ҫитернӗ больницӑна. Халь питӗ лайӑх условисем. Кунта медпункт усни питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен эп хам та чирлӗ, постоянно уколсене те ҫӳреп. Ял халӑхӗ лайӑх ӗнтӗ. Шӑхачри ФАП юлашки ҫулсенче районта уҫнӑ улттӑмӗш пункт. Кунта ӗнтӗ ку медпункта уҫни чӑнах та ҫав енчен питӗ пысӑк пулӑшу парать пире медицина работникӗсене пӗрремӗш пулӑшу, ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу тата килсе ҫӳреҫҫӗ. Вот пирӗн пата ӗнтӗ график тӑрӑх кашни уйӑхра, кашни уйӑхран калаҫса татӑлнӑ тӑрӑх Патӑрьел район больницинчен ытти специалистсем килсе килеҫҫӗ кунта пирӗн пата. Тухтӑр, фельдшер тата процедура тумалли пӳлӗмсем ӗҫлӗҫ кунта. Унсӑр пуҫне эмел сутмалли вырӑн та пулӗ. Канализаципе ӑшӑ шыв пурри питӗ меллӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тумалли программа кӑҫал вӗҫленет. Республикипе пуҫламӑш пулӑшу паракан 100 пункт хута кайӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫын кӗтмен ҫӗртен хӑйне япӑх туйма пуҫласан е аварие лексен пӗрремӗш пулӑшу пани пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне шӑпах ӑна пула ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май килет. Халӗ васкавлӑ пулӑшу паракан тухтӑрсем ҫӗнӗ вӗрентӳ центрӗнче хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултараҫҫӗ. Вӑл паян республикӑри васкавлӑ пулӑшу станцийӗнче ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Республикинче васкавлӑ пулӑшура пӗр пин ытла медицина ӗҫченӗ вӑй хурать. Пӗрремӗш пулӑшу панӑ чухне чи кирли – ҫухалса каймалла мар. Кӗске вӑхӑтра чирлӗ ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Кашни ҫеккунт шутра пулнине асра тытмалла. Ҫакна тӗпе хурса Шупашкар хулинче ятарлӑ вӗрентӳ центрӗ хута кайрӗ. Халӗ медицина ӗҫченӗсем тата алла диплом илнӗ ӗнерхи студентсем хӑйсен пӗлӗвне ятарлӑ манекенсем ҫинче ҫирӗплетӗҫ. Тухтӑрсем вара вӗсен ӗҫне сӑнаса тӑрӗҫ, йӑнӑшсене ҫийӗнче тишкерӗҫ. Кунта паллӑ медиксем, врачсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫамрӑк ҫынсене, студентсене вӗсен пӗлӗвӗсене ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑнта вӗсем занятисем ирттереҫҫӗ вӗсемпе. Кунта ҫӗнӗ йышши медицина хатӗр-хӗтӗрӗ вырнаҫтарнӑ, кирлӗ эмелсемпе, пӗр хутчен усӑ курмалли инструментсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн пек центр уҫӑлни шур халатлисене тӗрлӗ лару-тӑрура хӑйсене тӗрӗс тытма вӗрентет. Пӗр харӑсах кунта вунӑ-вунпилӗк тухтӑр хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Александр Петров. Республикӑри кондитер фабрикинче паян ҫӗнӗ производство линийӗ уҫӑлчӗ. Шупашкарта кӑларакан пылак ҫимӗҫ Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе паллӑ. Шоколад канфетсене, карамеле, вафли-печение хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен производство хӑвачӗ 15% таран ӳсет. Паян пӗр предприяти апат-ҫимӗҫ кӑларма, лавккасен сетьне аталантарма, ытти регионсене тавар турттарассине, ял хуҫалӑх продукцине туса илессине аталантарма хал ҫитерет. Вӗсем паянхи куна американцсемпе, канадецсемпе, европеецсемпе конкурентлӑ. Эпӗ ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпӗ те вӗсемпе пӗрле савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ӗҫлесе таса тупӑш илсе НДФЛ налогне республика бюджетне тӳлеҫҫӗ. И хӑй предприятинче, коллективра атмосфера, лару-тӑру питӗ лайӑх. Михаил Игнатьев кун пек аталанса пыракан предприятисем хӑйсен тупӑшне ӳстернипе танах бюджета самай укҫа хывнине палӑртрӗ. Ҫитӗнлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май ӗҫченсен йышӗ тата вӗсен шалӑвӗ ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Монополипе кӗрешекен служба Магнит суту-илӳ сечӗ тавар хакӗсене сӑлтавсӑр хӑпартнине ҫирӗплетнӗ. Ҫынсем бананпа вафли хакӗ пӗр сечӗн тӗрлӗ лавккинче расна пулнине палӑртнӑ. Шупашкарти Мир проспектӗнче вырнаҫнӑ лавккара, тӗслӗхрен, пушӑн вуннӑмӗшӗнче банан 101 тенкӗ те 50 пус тӑнӑ. Энгельс урамӗнче вара 75 тенкӗ пулнӑ. Монополипе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр таварах тӗрлӗ хакпа сутни саккуна хирӗҫ пыни пулать. Унсӑр пуҫне вара сетьре слайс народу вафли хакне те 78% таран ӳстернӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме вафлипе банан хакне чакарма хушнӑ. Хушӑва пурнӑҫлама сете икӗ уйӑх панӑ. Ӑна авӑнӑн ҫиччӗмӗшӗччен пурнӑҫламалла. Математика, физика, хими, биологи, информатика предмечӗсемпе иртнӗ олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисем виҫҫӗмӗш хут Наноград ҫуллахи шкула пухӑнчӗҫ. Кӗрен парӑс ача-пӑча санаторийӗнче ҫамрӑксене кичем мар. Вӗсем республикӑри тӗрлӗ предприяти хатӗрленӗ бизнес-кейссене пӑхса тухаҫҫӗ. Чи тавҫӑруллисем ҫӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем валли ӑслӑлӑх мастер-класӗсем йӗркеленӗ. Пушӑ вӑхӑт ҫамрӑксен ҫукпа пӗрех. Фотоэлектричество модулӗпе паллашаҫҫӗ, фотоэлектричество модулӗсемпе паллашаҫҫӗ, производствӑри ҫӗнӗлӗхсене тишкереҫҫӗ, хӗвел электростанцийӗ мӗнле майпа ӗҫлеме пултарнине пӗлме пултараҫҫӗ. Ӑста кадрсене шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫланӑ производство предприятийӗсем. Ҫавӑнпа та Наноград Ч шкула хутшӑнакансем малашне хӑйсене килӗшекен предприятире ӗҫ тупма пултарӗҫ. Ачасенчен пуҫласа аслисем таран тӗрлӗ професси тата наци ҫынни эрне хушшинче пӗр пысӑк ҫемье пулса тӑчӗ. Пурне те вӗсене чӑваш чӗлхипе тата культурипе интересленни пӗрлештерет. Улттӑмӗш ҫул Хавал чӑваш чӗлхи уйлӑхне Раҫҫейре кӑна мар, чылай ют ҫӗршывран хӑнасем килеҫҫӗ. 2009 ҫулта пуҫарса янӑ ҫуллахи уйлӑха малтанах 20 ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал вара кунта Франци, Швейцари, Люксембург, Латви, Украина, Япони тата Раҫҫейри регионсенчен ҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Уйлӑхӑн тӗп чӗлхи – чӑваш чӗлхи. Унсӑр пуҫне вырӑс, француз, акӑлчан тата эсперанто чӗлхисем илтӗнеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхипе тӗплӗнрех паллашма кунта майсем ҫителӗклех. Вырӑнти пур паллӑна та чӑвашла ҫырса ҫакнӑ. Килсенех кашни хӑйне валли чӑваш ятне суйласа илет. Ытларах ют ытти регионсенчен килекен ҫынсем теме пулать, мӗншӗн тесен вӗсемшӗн чӑваш чӗлхин вӗсене чӑваш чӗлхи кӑштах культури ҫитмест, вӗсем интересленеҫҫӗ. Кунта вара пирӗн панче чӑваш чӗлхине те пӗр енчен вӗренме пулать, тепӗр енчен хӑйне евӗрлӗ ҫӳллӗ шайри университет пулса иртет. Ман шутпа, интереслӗ ҫынсене пӗр вырӑнта пуҫтарасси, ҫулталӑкра пӗр вырӑнта пуҫтарасси вара интереслӗ проектсене суйласа илсе мӗн ҫав проектсене сӳтсе явасси тата пуҫарасси. Ҫав чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Чӑваш чӗлхине мӗнле шайра пӗлнине кура ачасемпе аслисем тӑватӑ ушкӑна пайланса лекцисемпе чӗлхе урокӗсене ҫӳреҫҫӗ. Лекторсем чӗлхе, культура, литература, менеджмент, бизнес ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ҫавра сӗтелсенче тӗрлӗ проектсем сӳтсе яваҫҫӗ. Сӑмахран, чӑваш чӗлхи кунне мӗнлерех йӗркелеме пулни ҫинчен Николай Ашмаринӑн 17 томлӑ словарӗн электронлӑ тӗслӗхне туса интернетра вырнаҫтарасси. Кашнинех кунта хӑйӗн тӗллевӗ. Пӗри Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑкпа киленме килнӗ, тепри чӑваш чӗлхине тӗпчесе наука ӗҫӗ ҫырасшӑн, виҫҫӗмӗшӗ ӑна вӗренесшӗн. Эпӗ хам чӑваш. Эпӗ кунта чӑваш чӗлхи вӗренетӗп. Кунта питӗ кӑсӑкли, нумай ҫӗнӗ сӑмахсем. Эпӗ хам норвегирен, эпӗ хам чӑваш норвегла словарь тӑватӑп, хатӗрлетӗп. Украинӑри Артем Федоринчик чӗлхеҫӗ вырӑс е ют ҫӗршыв мультфильмӗсене чӑвашла куҫарассипе ӗҫлет. 33 ҫулти каччӑ 15 чӗлхе пӗлет. Тӑватӑ ҫул каялла чӑваш ҫӗрӗ ҫине чӗлхе фестивальне килсе Хавал уйлӑх ҫинчен пӗлнӗ. Малтанах вӗренекен пулса хутшӑннӑ. Ҫулталӑкран хӑй чӑваш чӗлхин грамматикине вӗрентме пуҫланӑ. Кунта питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Ку чи паха япала. Мӗншӗн тесен ҫынсем ну, вӗсемпе калаҫма кӑмӑллӑ, вӗсемпе ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Чӑваш чӗлхи пӗчӗк чӗлхе мар. Ну, танлаштарсан, ну, тӗслӗхрен, чукча чӗлхипе, юкагир чӗлхипе вӑл самай пысӑк. Лекцисем хушшинче уйлӑха хутшӑнакансем пултарулӑх лаҫҫисенче чӑвашла юрласа ташлама вӗренеҫҫӗ, концертсем лартаҫҫӗ, сӑр ҫумӗнче уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ, волейбола выляҫҫӗ. Чӑваш халӑх тата эстрада юррисене кӑмӑлланӑ кунта пурӑнакансем. Ҫумӑр ҫавать, ҫумӑр ҫавать, ҫумӑр ҫавать ман ҫине. Эп йӗпентӗм, эп йӗпентӗм, эп йӗпентӗм ҫумӑрпа. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Оксана Антонова Мускавра пурӑнать, уйлӑха тӑваттӑмӗш хут килнӗ. Кӑҫал ҫут ҫанталӑк ҫинчен фильм куҫарассипе ӗҫлет. Чӑваш чӗлхипе килте кулленхи калаҫура ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те усӑ курма пултарнине кӑтартасшӑн вӑл. Чӗлхе политикипе унӑн аталанӑвӗ пирки те калаҫусем пуҫараҫҫӗ кунта. Чи пӑшӑрхантараканни вӑл чӑваш чӗлхине пӗлекен ҫынсем хӑйсене чӑваш чӗлхине пӗлмепӗр тесе калакансем. Ку маншӑн питӗ тӗлӗнмелле япала. Ҫын чӗлхе пӗлнинчен мӗн вӑтанмалли пур? Тӑван чӗлхене, амӑш чӗлхине пӗлместӗп тесе е калаҫма вӑтанмашкӑн. Мана ҫавӑ питӗ тӗлӗнтерет, паллах. Чӑвашпа чӑвашпа чӑвашла калаҫмалла, вырӑспа вырӑсла калаҫмалла, акӑлчанпа акӑлчанла, турккӑпа турккӑла темелле ӗнтӗ. Уйлӑха йӗркелекенсем тата унта хутшӑнакансем малашне ҫамрӑксем ытларах килессе шанаҫҫӗ. Хавалта пӗре пулнисем унпа ӗмӗрлӗхех ҫыхӑнура. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Тӑватӑ ҫулти ача хӑйӗн пиччӗшӗсемпе аппӑшӗсене вилӗмрен ҫӑлнӑ. Инкек Канаш районӗнчи Шаккӑл ялӗнче пулнӑ. Сарайӗнчи ҫутӑ пралукӗсенче кӗске замыкани пулнӑран ҫулӑм тухнӑ. Пӳртре ҫак вӑхӑтра ачасем хӑйсем кӑна пулнӑ. Историе малалла Татьяна Раевская каласа парӗ. Яковлевсен ҫемйинче пилӗк ача ӳсет. Вӗсем Канашра пурӑнаҫҫӗ, ҫу кунӗсене вара ялта ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Аслисем ӗҫре чухне кӗҫӗннисене 14 ҫулхи пиччӗшӗ пӑхса тӑнӑ. Ҫав хӑрушӑ кун тӑватӑ ҫулхи Кирилл пуринчен малтан вӑраннӑ. Урама тухсан сарай тӑрринче тӗтӗм тухнине асӑрханӑ. Кун пеккине вӑл пӗррехинче телевизорпа курнине аса илет. Вара тӳрех пӳрте кӗрсе аслисене вӑратать. Ачасем урама тухсан ҫулӑм пурӑнакан ҫурт ҫине куҫнӑ. Унта вара газ баллонӗ сирпӗннӗ. 27 июньте эпир ирхине упӑшкапа тухса кайнӑ ӗҫе ачасене килте хӑварнӑ. И саккӑр иртсессӗн ман патне ача звонить тӑвать. Мама, пирӗн кил ҫунать тесе. Вара эпир ӗҫрен ӗҫ пӑрахса хӑвӑртрах Канаша килтӗмӗр. Хам Комсомольски районта ӗҫлеп. Эп килнӗ ҫӗре уже веҫ ҫунса пӗтнӗ. Ачасем урамра тӑраҫҫӗ. Вут-кӑварӑн хӑвачӗ вӑйлӑ. Хӗрлӗ автанпа темиҫе сехет хушши ял ҫыннисемпе пӗрле 20 ытла МЧС ӗҫченӗ тата тӑватӑ трактор кӗрешнӗ. Пурӑнмалли ҫурт, сарай, килет, мӗн пулни пӗтӗмпех тӗппӗн ҫунса кайнӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫулӑма чарнӑ, ытти ҫуртсем ҫине сарӑлма паман. Телее, тӑваттӑри кире пулнӑран ачасенчен никам та шар курман, пурте сывӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ырантан пуҫласа чӳк уйӑхӗн 31-мӗшӗччен Шупашкарти Яблочков тата Рихард Зорге урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта транспорта ҫӳреме вӑхӑтлӑха чарӗҫ. Ҫак тӑрӑхра вырнаҫнӑ тӑваттӑмӗш ҫурт таранах ҫуран ҫӳреме тивет. Юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Постановление Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пуснӑ. Ҫак рейспа ҫӳренӗ 52-мӗш автобуссем малашне ҫавра ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Рихард Зорге тата Пржевальски урамӗсемпе. Гагарин урамӗнчи 29-мӗш ҫурт патӗнчен пуҫласа 33-мӗш ҫурт картишӗ таранччен автомобильпе кӗрсе пулмӗ. Унта ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен инженери коммуникацисене улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.